azan. Nak berhenti, nak terus? Teruskan. Terus, tak ada azan ni. Tak ada tak payah. Dalam dunia yang sentiasa bergolak, yang berbagai masalah, kata marah ini, gelombang pancaroba dan ayunan dilema hidup, tiada siapa yang dapat melindungi dan membela umat manusia dan haiwan melainkan Allah Ta'ala. Ya. Manusia tak akan dapat menghadapi bahaya-bahaya seperti gempa bumi, banjir besar, letupan gunung berapi, puting beliung, berbagai-bagai malapetaka alam yang maha dahsyat tanpa perlindungan daripada Allah. Ketinggian dan kemajuan teknologi moden serta sophisticated yang dicapai oleh umat manusia hari ini tidak akan dapat membendung kesemuanya ini daripada terjadi. Kejadian seperti itu tetap akan terjadi dari masa ke semasa, melanda dan membanjiri pantai kehidupan umat manusia. Mana ini berbesar ni pun maknanya adalah datangnya dari Allah. Ya, jadi kita sebagai hamba-Nya mintalah hidup daripada semua tadi. Ya, dari balak musibah tadi. Dan Allah jadikan itu ada sebab, bukan sesaja Allah nak buat dah. Ya, untuk memberi kesedaran pada kita macam mana ayat Quran yang saya bacakan pada bulan yang lalu. Ya, antaranya ialah ayat yang ke-41 dalam surah Rum. Ya. Zaharul fadl bil bari wal bahri bima kasabat aydin nas liyudhikum ba'dal ladzi amilu la'allahum yarji'un. Maknanya telah nyata dah, ya, kerosakan kata Allah yang terjadi baik di laut, baik di bumi, baik di daratan, di lautan, disebabkan oleh kejahatan tangan-tangan manusia yang melakukan dosanya kepada Allah Azza wa Jalla. Jadi dengan sebab itu Allah timpakan balak tadi supaya manusia ini sedar, insaf, lalu bertaubat, baliklah kepada Islam. Itu guna. Itu bagi yang sedar. Yang tak sedar dia ingat ini fenomena alam. Dia rasa ini, apa dia kata, orang putih kata apa, world disaster, bencana alam. Tak ada kaitannya dengan agama. Tak kena. Padahal kita baca yang kecil-kecil tadi, semuanya adalah Allah punya ciptaan. Walaupun kita nak berjalan, nak gerak, walaupun kuman yang merayap, semuanya adalah kuasa Allah Ta'ala. Tanpa dia, tak ada apa. Walaupun Quran menyebut debu, yang kita lihat terbangan ni adalah campur tangan Allah. Ya, kenapa sebut debu? Kerana debu lah paling ringan. Kalau tidak Allah terbangkan dia, tak terbang. Tuan-tuan cuba kalau boleh baca tafsir surah Yasin, ada ulama huraikan pengapungan kapal terbang itu pun memang zahirnya usaha manusia, hakikatnya Allah yang mengapungnya. Kapal terbang yang berlega di langit dengan kelajuan sampai 800-700 km sejam, yang terapung adalah Allah Ta'ala yang mengapungnya. Ada dalam tafsir tadi. Ya. Kita tengok ni. Ini ada nama lain dia tafsirkan tentang Al-Wali. Dia kata sini, Al-Wali artinya yang Maha melindungi adalah Allah itu yang mencintai dan melindungi. Macam mana ayat saya baca dalam Qadimah tadi dalam surah Al-Baqarah ayat 257. Allah melindungi orang yang beriman, dia keluarkan mereka dari gelap jahiliahnya kepada cahaya iman. Kalau kita baca dalam surah Muhammad pula bermaksud yang demikian itu kerana sesungguhnya Allah itu adalah pelindung orang-orang yang beriman, dan kerana sesungguhnya orang kafir itu tiadalah mempunyai perlindungan. Ya. Maka syarahnya di sini, di kalangan orang mukmin, wali itu adalah orang yang mencintai Allah dan mencintai ahli-ahlinya, memperlihatkan permusuhan dengan musuh-musuhnya, yang bermaksud siapa-siapa yang mengabaikan godaan-godaan syaitan, sesungguhnya ia telah memajukan urusan Allah Ta'ala
dan juga ahli-ahlinya. Ya. Ini boleh kita lihat dalam Al-Quran, antaranya surah Yunus daripada ayat 62 sehingga ayat 63, yang bermaksud ingatlah kata Allah, sesungguhnya wali-wali Allah itu tidak akan ada kekhawatirannya terhadap mereka dan tidak perlu mereka bersedih hati, iaitu orang-orang yang beriman dan mereka itu selalu bertakwa. Ataupun kalau dalam hadis menyebut, ya, di mana barang siapa memusuhi para waliku, maka Allah menyebut, aku istiad perang dengan man adi waliyan faqad azantu bihati. Ya. Dan tidaklah seorang hamba, ya, takarrub, mendekatkan diri pada aku, kata Allah, dengan sesuatu yang lebih aku cintai daripada dia menjalankan kewajipan-kewajipan yang aku wajib padanya. Dan sentiasalah hamba itu mendekatkan kepada aku dengan sunnah-sunnahnya sehingga aku jadi cinta kepada dia. Pun dia hadisnya gitu, ya. Jadi lafaz wali sini, kata ulama, ada dua makna. Pertama, orang yang Allah jaga, orang yang Allah pelihara dan diambil alih kuasanya oleh Allah, ya. Dia melindungi orang-orang yang soleh. Dengan demikian sejenak pun para wali tidak mengusiri dirinya. Itu yang pertama. Yang keduanya, orang yang secara aktif yang melaksanakan ibadah Allah Ta'ala dan mematuhinya, yakni dengan cara beristiqamah tanpa diselingi dengan kemaksiatan. Maka dua-dua makna tadi bukan syarat yang dipanggil syarat kewalian. Oleh kerana itulah seorang wali, ya, yang dikatakan wali Allah, mestilah, ya, yang dipelihara sebagaimana seorang Nabi Allah, ya, dan mereka ini harus terjaga daripada perbuatan dosa, ya. Setiap orang yang bertentangan dengan syarak tidak dapat disebut sebagai wali Allah Ta'ala. Sesungguhnya mendekatkan diri Allah Ta'ala itu dapat dilakukan dengan hendaklah melaksanakan segala kefarduan, kewajipan, ataupun dicampur dengan tambahan ibadah sunatnya. Dan yang paling dicintai Allah adalah yang melaksanakan kefarduannya, ya, yang merangkumi sama ada di sana disebut dengan fardu ain atau disebut dengan fardu kifayahnya, ya, itu. Jadi banyaklah, ya. Di antaranya beberapa alasan mengapa Allah lebih cinta, ya, perkara kefarduan itu, antaranya bila dilihat di segi perintah, ibadah fardu perintah yang mesti dibuat, dilaksanakan, hukumnya berpahala jika dilakukan dan berusaha sekiranya ditinggalkan. Yang keduanya, ibadah fardu dia merupakan, ya, perkara pokok dan asas, sedangkan yang sunat cabang-cabangnya. Yang ketiganya, perkara yang difardukan tadi hendaklah dikerjakan sesuai dengan cara yang diperintahkan, memuliakan Allah Ta'ala yang memerintahnya, mengagungkannya, serta hendaklah tunduk kepadanya, menampakkan keagungan sifat Allah tadi dan merendahkan sifat kehambaan. Dengan demikian mendekatkan diri Allah Ta'ala dengan hal itu, inilah perbuatan yang paling mulia. Sebab itulah istilah muhibbah, seorang hamba yang melakukan ibadah sunat tadi telah melakukan ibadah yang fardu, ya, itu terangan, ya. Kalau Al-Qushairi belum menyebut dekatnya sifat seorang hamba kepada Tuhan yang Allah terjadi, ya, dengan iman kemudian ihsannya. Dekatnya Allah kepada hambanya itu di dunia ialah dengan makrifahnya kepadanya, sedangkan di akhiratnya ialah dengan barang redanya. Ya. Baik, saya tak cuba nak habiskan, insyaAllah, ya, sambungan ini saya akan bacakan nanti pada kuliah depan, insyaAllah. Jadi mudah-mudahan, ya, walaupun sedikit dalam bacaan kita, ya, kerana malam ni sebab tuan-tuan lah, saya kuliah pertama lah ni, ya. Jadi kita pun masih dalam suasana hari raya, mudah-mudahan sedikit sebanyaknya boleh menambah, menumpuh ilmu kita tentang, ya, macam mana cara kita nak beriman dengan nama Tuhan tadi, ya. Jadi sama-sama lah, ya, kita hayati, kita amalkan. Yang pentingnya
membawa kita ke arah kesedaran. Sedar benda ni. Caranya saya sebut tadi, pandang dengan mata hati. Kalau pandang mata kasar tak nampak. Seulang balik, kita beraya ni makan banyak kan. Jadi ingatlah, siapa yang tukang beri rezeki kita makan tadi? Allah. Dengan makanan terhidang, macam-macam, dengan satenya, semua tu kalau kita kaji bab hakikat, asalnya pun dari tanah. Betul tak? Makan mi ke, mihun ke, kacang ke, apa saja, semua tumbuh dari tanah. Hatta kenderaan kita pun semua yang kita pacu dari tanah. Betul? Besinya, logamnya. Dan kita pun asalnya dari tanah. Dan sudah-sudahnya akhirnya kita pun balik masuk tanah. Betul tak? Tapi nak mengaji bab hakikat lah. Kalau mengaji bab zahir, tak nampak benda ni, kan? Tapi kalau balik hakikat, nampak. Beras kita makan, bihunnya, kacangnya, masak rodinya, apa lagi sebut, mi gorengnya, apanya, kuihnya, tepung gandum, semua dari tanah. Roda kenderaan kita yang berputar dari pokok getah, kan dari tanah. Ya, ada boleh bohong benda ni. Saya bagi tahu tentang benda senang, nak mengajar tak sesuai pandang betul. Jadi maknanya bila Allah suruh kita berakidah macam kita belajar ni, Allah perintah kita sembahyang, puasa, bersyahadah umpamanya, ikut Quran tadi, syariatnya, itu semua adalah acuan yang tepat yang kita mesti kita ikut. Dan secara zahirnya, kalau kita bandingkan benda kat dunia ni, yang saya sebut selalu, tidak ada satu benda pun yang bila mana keluar pada acuan dia silap. Tak. Carilah benda. Ini saya ulang. Katalah botol, walaupun berapa juta keluar, kenapa rupanya macam ini? Sebab dia keluar pada mold, dia keluar pada acuan. Kalau misalnya dented, kemik, orang buang. Jadi Islam daripada itu, kita mengakidah ini acuan. Kita mesti ikut acuan yang Allah punya. Sembahyang kita itu acuan. Mesti hidup kita ikut macam mana sembahyang tadi. Syahadah pun begitu. Keluar hidup kita mesti balik pada macam mana yang syahadah akidah tuntut untuk kita buat. Kita tak boleh menyalahi, ya. Jadi kalau menyalahi tadi, mana sia-sialah kerja kita. Lepas tu saya simpulkan di sini, kalau kita puasa sebanyak mana pun, kalau tidak boleh berjaya bahawa takwanya, puasa kita tak ada apa-apa. Betul konsep ayat An-Nida tadi. Bila jumpa ayat Alladzina amanu, ujungnya mesti berjaya. Bila mana orang tadi beriman, ya, bawa lah mana-mana tu. Saya ambil tu 3 ayat, ya. Contohnya surah At-Tahrim ayat nombor 6. Allah kata, ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nar. Mana orang beriman saya berjaya untuk selamatkan diri daripada api neraka dan keluarga. Kalau setakat Islam saja, tak buat mana-mana. Begitu yang lain-lainnya. Contohnya, ya ayyuhalladzina amanu dukhulu fis silmi kafah. Mana orang beriman saja boleh ikut Islam semua. Kalau tak ada iman tak boleh. Ya. Kalau tak ada imannya, mungkin dia boleh puasa, dia tak boleh sembahyang. Mungkin boleh puasa, dia tak boleh tutup aurat. Berapa banyak ini. Sebab tu peranan iman sangat penting. Allah tidak khususkan puasa dengan kalimah yang berbunyi ya ayuhan nas, semua manusia tak. Tapi Allah fokuskan ya ayyuhalladzina amanu, orang beriman. Jadi sejauh mana kita ni telah menepati benarnya keluar ikut acuan tadi. Cuba kita pelajari guna akidah, sebab dia ada kaitan dengan iman tadi. Ya, wallahualam. Sekarang ini saja yang dapat disampaikan, ya. Kita akan jumpa lagi bulan depan. Mudah-mudahan Allah panjang umur kita. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu
ala syafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma walhamdulillah ala kulli hal. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah. Kita tutup majlis yang sama-sama membaca tasbih kafarah pada sama mas. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanaka asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Al-'asri innal insana lafi khusr illa alladziina aamanu wa 'amilus shalihati wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.